nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chisagi bono asebali bakolire ekirasi gya form 4 mwake simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV Obwansu Bw'Omogusii omurubuli okubwatya nigo kuligererwa n'ebigori byonsi. Omwana bwembe bagatebya omwana bw'enguko ngaye omwana bwembe bakabolya omwana bw'enguko ngaye eyo menyete nga leero kunabalema ngaye omwana bw'enguko gatebya omwana bwembe bangaye nomenyete nga baitu otetunde baba ngaye tengakelitoke moiwe Omonju muligeri bono na ndeti kankolekania sumuru buli ku Ching'Igekero cy'Omugusii buna botambe haigana tokonyara gosemania mange twakona mange twaganyana ne kuligereria eke Gusii ne kintu bya lengene kintu bya gokolekana kara ukomera nabagaka aho abutogo sanga na boro buna botambe ni gotole kurwa chinseme chiga cyamanga imeja mwanyagetinge museum enyomba ya Ching'Igekero omonju muligeria haigana tokonyara gosanga buna botambe kumanyibuna ekero bono obwato busibole buna se omurubiri yito mbwanjire gotogorra komenta kurusia asali tokugamba kuna botambike Gusii ekereke kale mono ikobona andako bosembuli tukulia lero comment no bwao abotokonyara gusanga asencherere enkirano ansembeli mtandao na botamba Facebook Ndizi TV News Digital nabagensemeli ya YouTube na botona buna Ndizi TV News gatokole biro bono yangaligani abageni na barobwa asili tukulia lero batumanya na kibakuru kwa nabo igotuma ochubwake mbakaneno go tukulia lero wana wachinsi chikakima tegona ngaligani ntore nsema yanagando bwato mugaka andake na batene kyakoro kwa nsemo kyarwa ekero motoga ndete komanyana igo tumago soa asembaka yebitukole karibu sana mugaga mbeya mona asiribaga asamalieta asamulinyarango nongi boyire gitutu masaba asekenya kya nyambali geke asobu mabwane bonsi wongi boyire alia 30s igo narabeira kuetira chinguru cyomonene igo una ndega na bonyi gwete buya ekogera uno Omugusii egento koroka amakoreke Gusii ose culture engenchira natwa menyete okore umaine mbuluna bone kire to gochama ngana Gusii otwarure isare twachire paka East Africa ostwachire nkaga twaberega matuka mange aba Gusii nkwaro kibarenge abana abanyaruka n'abana abaisi amatera narengo ari hotelwa maya unabona yaba mulana garadarango como oyo usinya pego no mañana omwana oneria magoma muswati buonderi onyandonge kurwa likyogutwa na Charles Nyakundi mumurabu onsongo muchokoro omichira michiro lyose kimonge ugatumba abachokoro ly'abanyaboke omukungu kabero Nyakundi yani Omwogusii no tokuruga manga mugeto lakini ngiboleire igali mwagosire manga Nyakobi kondo na abari ganigo chaso etulete ya lero astogo chiko kokwanera Ching'Igekero cy'Omugusii tesemia mange wando mugakondo bora sama tuka mange timazinga ya cheto mugaga iwa cheta bona aserieta gusasa Maria tengo je muri mwangu aserieta yo to twara Marieta userieta erieta liane no obino omwalimu obino no yisabo kinyamba no genchabo nyamaiko amaiko lengo undo lengo getusi lengo motorobania onyamba ne isaboke igondo mugucho mosoroko enkaye itetere kirari gisusu ya sana Wara matukamba tindabura mwaka nari kuburinga ekinyaruka na kiro kicyari kwaruka usicyari gusa nyaruka ucyari tokere kwa utia okwaruka no sana kwako ya Ogo sara mna ya ogo sara
Ogusara negesara kiare gwetiga ari kiare gotibiga gesara no ogusara kwari wetu no okwaruka no kunacha goikwa omoyo orikorosi ogere na kamia chiko kanyawa iko isemokami ya kwate isemokami tikono ukwalika nikima tosangamo na yura tuachakire kona bagaka uno kwa igule wanonto bwate ubino nyambanega tuwate na bagaka bande Samuel no arega iga na wo igonto bwate George kirera nyakundi mwatoroka irietari itekero tora ubino nyakundi na nyarango no nyanjo mugako monene wale ene kwatoroka bageni tuli bageni asike Gusii inumba na tuli dia baga kuligere Ching'Igekero ne Ching'Igekero chinge njuchi tumwanya getinge Chomugusii mwanya getinge gotwate Bw'Omogusii achongoro kya mangana wono tubwate na tokoro ko Omwando omugaka nyarango Omwando ninki tokoro ko Omwando iwe gochira kero umwana arukie arure umuishi arure nyumba ebintu nebinge byari okorekana weka mukyabo igari ko nyumba ore tunori omo orengo muna no mwasi waye usedo koroka ke Gusii tubaje mwaka usina burangi omosegi bagenda bono moiro basi bigubone kera kiri ko ruche ngusumeka barenge megocho mebe ama ganyeruke meteye ngangingo umusocho no musabakwa keroke ni one kirundu babika oyo moseme no meseme umwana oso hagati utiro genda sa Bible ano mwibuli umusacha omugaka agusibwa amarwa aburukaine amabere usiare umwana oyo nga nakori wasi y'abantu n'abantu nandetugo ditangani tiganda banacha diboli eliarenga Omwando nginto umwana nongocha no ruyo akwerera no direct tigaerere umwana ngayukurucha kabo igo endero mwaka mbia kwa iga no mugaka akosesenia kengo umwana no gosesenia akuriero Omwando uyu akomwebisyo bitakwera ano tokubwatiraga bintu byontigeire kono tigeronde bono Omwando nabo yabe ebintu aho nabo mugakara rero umwana oyo Omwando asiriroba usende mero mugaka asenge njale mokachete school yanko bikire gesongo nabandi bayigwe nano uri kubwata kubwata Omwando igoko fall under mentorship and inheritance oliago tebi na omosegi was your mentor ekero koliri Omwando igobona kwabeira umuntu monene ole responsible isongo cyari kugwata inheritance na inheritance njari gutena paka you have to go through steps echo bagaka bagwanira igo Omwando is actually inheritance but with mentorship na ekeroko chakoegwa this inheritance ekeroko inherit you inherit as who na ende kwa manya kwa unu mwaka kate olio Omwando olio the one who you inherit from ebintu birako okwanira na libirako lekipira bwate igo Omwando igo kwano no iga kere toko gane uchime uno yo mdada video ko inherit igo ko skuru so umuntu songo bya yerere ibi ndondira biko gero Omwando yakwa ego Omwando na abana bantu bamwe abomba roba batari ko iko amakora nara arenga so Omwando yari gukora asa Bible arenga amaya usakwenda utaranda tambe Omwando no tigana kubona nyakundi Omwando no muntu omuso kwa gosina boko Omwando abana bawo bonse bona nje nare gukegiansira igana sokora ndebeti ekero umuntu ari kunyuma umusaja ngo timia rengo mukaye bitinge omurusi sobo galia omuriera boko omugiro ryo sobo
oro na intendo musweta ekero ngotimia omo interione ekero ngomutimie getinge igongo motebi na goikomoriero Omwando omotebi na gotimirie getinge ke kia musweto ngoge ongwete na mutimie getinge keria na murusiri sobo na museseniriga no Omwando uri gwansera orierwa guna muntu ulire ngoge tacha sobo akuna megesa kuo gosani maje kero okokora iko usarigesa bono Omwando uyu musacha naendo mayete mu abakungu nake bali gosesendira lakini umusacha Omwando mutangani no urie kero kwanyomire ogotebi muka Omwando nakoire no uyu musweto ngoge oyo nega okinie gesaku mo bisondo gojo itire egesaku gieito itire ngoge tomo amachanywe gose ta basa gukunda megesaku you know mwakanya kundi I want the young people to understand this that is deep. That is very deep. Yani kio mondo yale tu renga likerwa tebetu Omwando bado no ruju lakini you see angel okoba handed down it is okoba inherited in steps Taina oko eguna chwa igukunya gocha ngara paka liekero kali kunyomerwa goiko Omwando yuze songo mukuru ka totems Nkwaso amete literature is crashing. A totem is identity, and identity was patriarchal. Kibono kwanda yesunge. Kwande. That's to ya igwe. Olinere tikai. Omwogusii Omwando yo uri kurwase omugaka bw'omuki. Ero tata. Nero biko kuri Omwando. Nero biko kuri Omwando. Kuna tato mino na bale ukuriero Omwando ekero iso atayo karate tato mino na tato mino maitaliso aya tato mino maitali tata ekiara tata abamwa ombakoleki barabaro uyu tato mino onye tuigweti tato mino no mumuro monene wenyumba Oriekero isata iyo otege tova. Oyine tato mino. Oyine tato mino. My elder brother. Yes. Oriniso. Omino. Na kwa nangaki. Omwando. Ngegento kwirara isigo. Akero mugaka kuja ko Omwando. Usekerenga kiago ko Omwando. Oluteyo okomanyinga leo ninjo aja achinde mo Omwando igokonyoro mugako gokoraga iyo gakoira matemu agite igora ora gutuma tumire bintu birange okoro mugako ndo agukwananga inchungo tome chache uchikondangereri mu muro mintu ninga bwateke mwanzo igo ndo mwana uri bwe minja takogenda oyuma nakurangiri umwana onde aro chakaryoke sabari abara jaki kuna kurwana igagende igagitari geke anda tu mwana ndamurangiri mutebe takogenda unatege torora embudi yole ndetonyenye uyo bono bwange titari koehwa uyo ne ruri utari konyoro Omwando uyo konyoro Omwando no lia makoraye arenge yange no mwibuli egeka hoteli rasmo Omwando inge kiagera ko Omwando ingoyo go qualify ma go qualify ma ko Omwando bwa yes Nare ko bia mono egento nare ko gendere kero mukungu mugaka moiro Omwando bwegesaku omukiroyo bwegesaku gieito omoseseniri bono mungino yekerasa rede anyorira abana bachire barokire bono Omwando kabirosoa omoisi bwarokirega ochirega ekeraro kirbono liria guchikuru nyumba bono maetobeire omosae ngochiko kinyare ngesibo ikali eru Omwando bono Omwando mutangani bwo mumura inu no enaye kwalire tu na iso na nyoko ndiri chinsa 10 kwa bogete ndirio guchikuru nyumba swara ya main waraime yo kware ko endirisa kwa bolia ine tata na mama ora ningo
okuburani nogoseseni bono borani gose borango bono ekero bakobora bakuburira omogaka otebana moisi one nagosabeire wasi ya bantu na ng'ombe oyuiso na nyoka ogotebi na kai omurone nagosaneire wasi ya bantu gukina nayo nyora abantu onyora ba omurone nagosane wasi ya bantu abantu ndonyori ni chiombe philosophy elagu igento ku understand the underlying process y'omwando oyo neringa continuity of me is you okogendereria egesaku giitu naye okongendereria inche naye twara etugo naye twara abana naye twara omokungu omurende etugo neyo okorenda omokungu nakio eng'ombe echereteine eng'ombe is a representation of property and wealth ebon ikeng'ekere mwatana omogaka nere okuru omwando toikorora omong'ina keranga gose omong'ina ng'ang'are gosire kuma bwaye omong'ina ng'ang'are gokwa omanya gotebana ki gento getekeiga omurone nekiaye oino omwanda igo gabaga okunokobaga igabaga ebinto biaye ebibirere omwando tayari oino omwanda aya ekibento keriereire omwando tayari omwando nogosesenia ogoseseniriria okobia byonsi in totality n'omogaka lakini rende nabo bigocha kunyakobako okobago n'abakungu bari koba tari mogaka manyiga mubuchaibu nyamesanju bisieri mate bisieri rugoro nanyagirita kero omonto nabwate bwoye kero omogaka koenda nabarierete kero omonto urwaye omwando oye nakorete ki namwete ntoigwanaine bono omong'ina oye ekero akobaga nogokontinue nari twagotebeti korukana omwando ori bwa yes bono omorari naikire na omwana oseseniigwe warukire naye okwaruka okunda tokorete na mwanyagetinga iga abantu baorokererigwa nakio omwando ore gocha oirwe omwando bambia bono goika abutore obware bori bwaye agende siko achikoba omonto enchera are gokora bono orure gabu eyuere saa 10 aboreti saa 11 kegoika gakoenda neribu negento keria ari korarira omate kare ebinto tware korarira emetenere tware kubeka amaga mabuko agoro kwa mabuko obuko liribu nesuguta jare ngora kere bora mabuko ari gosamba ekera akorire mbora ari gosamba agore gosambura kinyogo gori erimo ogendo obekanjira bwe bisaga tutuga bara dirio omonto omutang'ani agweta iga omanya gosiare tiagasi diburia siaruga agotebana kai kero monkiao yani obutoraga abo nabono oruru bware omaya kogenda roje gwesi ija monto ritaba mukungu yuko nyagora omonto omotang'ata omokungu omokungu gara mukose korwari omokungu atame bantu bakogenda gutwara tari abasaja ogenda roche gwesibia gesibiri ogenda getiorisia bono goseseni wakabere nari kogochekera koru airaniri chiombe korugeti nari agosoa nyumba na indo sesenigwa graseseni ogenda aso omosegi ochikoraro roso omosegi omaya gocha mabi omaya techineche emiyega oyino omoyega omonene kagocha rende riachire oya gochingo bachinyia karianga nchiare ngora kinende ekero twarora nechianga chinyu omwana akobeka buya wakwa maguta buya osesenibwa abasacha nkibakabekire omwaka abasaja ase kari kwaruka nkikiri ari kwetiri bari egesena bari kubeka egesena n'ekigori gake gekubwata rinde egesena gende tubagusine nyongo
bora ka sokire ga Bw'Ogusii wakabe ogutangani kwa erire lakini ugwakabere kera liria sesene tumani na marago Bw'Ogusii nigwe ochire somosegi oiranire ojo abusese ga ya bia wansire bone sabari yo Bw'Ogusii ni kuri ugutambe nakuka baga bono batebire wero muntu munene kadimari bono Bw'Ogusii no kugwanza kuri ugutambe na Bw'Ogusii is a process of mentorship. Yes. Ndage tuigwa kuya nimbwata kageme no korosi una yebono goisanire okoe responsibilities okora kuchingencho igete nichinga koget otabwene twetana ni chuwenerete wetana chinsoni nemekiro kwatwekwa chinsoni nemekiro unokomenya unogwesika paka unokomenya n'abantu inabantu amate ekyabona kwa muntu omonene yes amate ao ekiara asi amata bayirimba korete baro bechingencho ao ayebono ngote ibwena nyarebe igakokoruga nyarebe isegocha igakorenduga embuli yakuri ne batine they were very organized. Ese engenjo yaba abarigereri bari bategererete bono iga eskuru twabwate kare eskuru eyo yari kurukugesarate bono omwana oyo bwarukiru orure nyomba osese ni gugoruka oigare ko ende eskuru yo Omwagusii ekurukugesarate n'abana bande tali yari kuye bono ekiare kiri bono kya chire krasi Gesarate gekoro kugesarate yarenge yamatengima abali barugete yareke likionso no bazoenda banyora bagaka nabasigi babo bamanya kwererwa na kitingenjo chito cy'Omwagusii cyarenge ngai kitaracha cyarenge ngai ebitumo byarenge na kicindagira cyare gokorwa na kichombe cyare kurendwa na kicyare kuraswa na kimboli yakonyanyuma rero moko ande bujeri mwarusi emboliga mwaje ko kayekabu bare konyamba bare kumanyanga hiyo chochi usiba manyanga hiyo kaya wete emboli yomuchi njabwate amachika esenda nabo yari kubasomya bosembye isoko ya inabararete bosembobe orobere wetra semboli bakuri bakinge songa sikeka marari ali orobere amarari unagere tek moro bakonya choka pakas asauchi kubera pakanyombi echogete batanga ya torare masio itobia boko nyore mbuli imo marete bakonya tiga banye ngao naende karama banye ngao naende igisangerio nkero ikiagera asikiara arabobe yani irarete ndabobe na kibararete bobe bono wikababurani abagakambara babagotebana kai amagana nara egento gyagokoru neki ekereriga ogusiburu gokorwa iga egento tete kogotebi nkebeke na kesonga akyo riura nyumbuye I still insist in that Omwagusii iga amenyete ne surround the environment ya puya ebintu bimwetana ine he was eco-friendly in every way. Climatic changes ichimogokwana nchi aliwocha kutwara effect enjero Omwagusii and he was in terms with the animals and the birds na bago sok iga ekero yanyenywe mbuliri enjira yanyenywa na bigo kworokia nga obugima bwao na buliga interpreters no bali abamanyi no bali babazana ngaki egente ikirayi ekenga kikiri bago interpret obugima na nabo yali konyora eriko ebone kero mwachaka gusirie binte bya singe mwaletiro kusongo bonge no bongaini obonge bw'ikisenge abandi na bo Kristo no byachaka gutusiriria byatusiriria but we lived so well with environment and nature. Omwando
Omwando yobono kwa orokereri Omwando no kwane ase Biblia bono kwa orokereri gose kwa Ndizi ruga gesarate ina ebinto geto bibeiga orareire bobe totebe mwagosanire na iso gotebiri gento gete agotebe tigoro okamwena wasokire kwanyorire nyamchere kwa tomogongo oikabwe boli na kaitata inke nyamchera yangera omogongo nyamchera na enyoni ibere omwako bino mwalimu birago tempina etwa menyete biya n'echingiti chioro sana emete yoro sana n'echinyoni environment eco friendly obiro nanza kwanta igoroje ekebwe ekiye yachete maega na kia kulete mono bono kwanyolire nyamchera oikoyo oira nechisemi chiri kwa yetu gesarate otebu nyamchera yangorokia mogo yangorokia bwebo oringi kwagosete naendo mwaka nyakundi muinyori buna ekerogosete Omogusii tete sansura bwango nambero chiangabi niko toganyira mbera niko egendera bono sansura bwango nambero chiangabi toganyira mbera uko nyambero go sansura kukucha gokonga onye mwete ne oiko sansura mapema sansura mbera tata nekia rucha kwalika na sansura mbera ebitage byare gokorwa ekero gwakure nebitambe twana marabari togutacha amarabari mo asomoto mo mutasansura netimu agosanire oise kwa umuntu yakwe na mwana makongo togo tobo that is to insist no Omogusii and to honest igo again to kere straight tata yete kunya koiruga nekero kwa mosinyire igare ko gutigira nature. That is why I tell you na tu amete na nature very well ombero na kioro na bora abachite kwali ko rwanero bole orie keraba koira na abanda katiki nage gakona nguchera obe enguchera kena na kibako genda nguche gatabuli oyomo diriako enda na limu murumu waku mukote na bami ya irire inkoiro kale pole mbole monyake bunanda ndagutigere nature was part of solving our problems omatembe ekero chinsa guchiarira abantu ngaiba ari kuminyoki gochi aso motembe bataenda minyokia rutoro oira notariko kurigeruma yani don't look behind kumanyanki motembe uri okora chinko chiria because then now ndio mati bako mwana bwena buna kwaikaka wachakire kubwena njena bwene te mwaka kwa rwaito so we are saying ekigusigi twagetigire lakini Omwando ndatu kwatra kwasinini kataba lobo tumokomoke to kana sentunde yaka tusanga mangana gukwana mange katwa ndo gwake mbaka normally aziri tukolira gukwana igoro yo Omwando mwancho muri beto skapta to ndo mutumokomoke omwana bwembe bakatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menya tengalero kuna bale mangaye omurigereria bwa televishoni ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurwa chikaunti sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe maya kichibese nguru kuchira marieta mange sana ekeboko orwenyi amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use obuyo mutakeire skuru chego abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga 10 kera rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket bwese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby
business number 888090 igorioka gwakoda bagadai okubeka emia yemo yokai kuno kubeka chintunda chinyinge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge nekius egosorieye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosorieye ni yabantu bali miaka 13 guchi iguru omwana bwembe bagatebya omwana bw'enguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bw'enguko ngaye eyomenyete nga leero kunabalema ngaye naende buri mwenchu muligire tore na sentunde ya kabire ase Ching'Igekero Omwogusii unataka kukwana igoro yo Omwando una waka baga ntugo tumanyigana otoka ndrete ko semania senchire engabu yake engane twaga ndre kukwana igoro yo obona mumuro egwarukire orure nyomba mwada wikaga nda somo segi andake achiararo amanye gochicha nkikiagera umuro yatarara ga sobo na wikaga ndre ngoro to nombona umuro ga rukire te koraso kogenda arasigete ochigocha no musubate para to miskaro kire ochigocha mwako bilani Ching'enju Omwogusii chiarenge na esikonere bona chakire koyo igocha gocha buya ekeragocha buno namugeni erita no mugeni ekeragocha buno omonto omonene konya kiararire konya kiara aramete oruro igakogenda so umusiki yo momenta more on behavior and patterns yani ngakiago chikoba ekera kuira naga no maite na kuira na tari kuchiko so amwangi ebintu bina taso unwritten constitution emegiro otebererigwe yonsi pi to sasa sino gakora to chokole ngiare kekemo naenda ale gotebwe kya konyengo somi gwari abibwate naenda abi apply igo igetanga ningena tulikorara aria lituko liria ogenda ekera achire bone kera gocha no muyiga omonene umuyiga uri koreta abandi amate yabo yonsi amo na muyigo yotorenge mokeigo na oya ari korokina umugaka bw'umuchiyo nakie bangite ngakie amenyete abakungu bonsi bibakorosi chindagira chiretwe amo abantu baragere no mwana koreki obeiro omonto omonene korwa igakogenda mwaye usege sarati ndia ni gusi aliro mabere ne na ayu asia asia ale tugoro atarage diria bogete ali arwete rochi amasikani igare kwerera ali umaite bintu byare ukwanwa naende birigo chikoyirorerwa ya kawujaka kaje tubaloga dojindo engwe mangana uramba hadiria mangana manene tarigo chabano mwangina igo gose nyumba ai direct igago chora tenesika buraro ekeze lonyo mungina kene kiare ngora ererigwo no ni sabe ke bintu boroge bono mwangina tarigo so never tarigo na rere koraba umwezi akaenda paka zingina tinda tinywe tigendo ekogera point ikero yugwana Omwando oyo omete n'abakenya toliga abagusii n'abang'aini barengesa omusegi n'omuntu segisongo turaruke na ne advisor a mentor ose kanisa njire chibwata abantu bakorokwana a godfather yes ochibosio kende nakekobera nero omuntu omutangani okobori naki amang'ana aya nakibona abaiga nero koba inform nero omuntu omutangani ogotebi no musegi ka mukanirie egintu tari gwetani omwete bono omosegi igabwete iso nomwako binateba igabwete iso naende nere ogotamira kende gekoba no ogotama gochi yango mumwansi naende omosegi oyo tari kegori kiao ero oetire ese esotaete gochigotacha oetire ochire gesarate oegeriigwa amang'ana agesarate bono namanyete Ching'Igekero Omwogusii naende ngokoigekare
Korwa burende omwando bono oyo togoteba oyonde oansa goswa omwana oyo chire moyega okorirwe omusawo ochire agasega kae gotebwa are na utaranyoma goikora abeka rinyorosi kabu gose obeke kiage gikeigo ke omanya korenda musubati obande toja komoite nchara goikasegwe atebererigwe na kibono estebweye gose egitangore ikago chigoswa na kiago chigogokerenda na kiari gotwarira omusigi amwerese naki oruga bono gwaruro gware gwaruro boisia kwabeire omusacha gochikobura omugaka oanza korigia ogosesenika kwae tsaraga na tambe ntokone gori omwando itwate bo no mwanda ndake oso mwando no gosesenia omugaka arate yo mumuroye na akraba green ibo yaye eni biga museseni nero gosoko ogosete bwatwa matemondo bonsi no mwando abageni batebe na bonaye akamuraka nakaya na moiro singento kete kuchikali I finish onyanja njomanya omwando igore kogenda neni ekero mugaka kuru omwando igo neni bono ekorete ki no irini naende tari kubagira bamura baye unless ubwato mukungo yo which was rare in our community igari kubagira chinyomba bwate kuru nawe mubuche Nyamisanchu paka Nyageita kero monta ari komwa ababone kera aruru omwando abaire nali abana baguchiko kubangoja sabana babo ibo kuchia saba isia babo asende mbere tugekoro kuna kubagira chinyaruka omwando nkiarengo Gere nyaruka teyo yali utigaraka nyaruka tele ko omwando Teriko chikogende chikoli omwando bwo omoinanti oye woye sa ndaso omoinanti oye teriko josoka kale twabwate baswati bali ko menya sobo kale goika bali ko nyumwa mbo nachiabo mobe kabisa nacha atwali ariko iruno mokungu osita uchikoba moreli utwara neri gisakia baraki egendo kenaga nimbe kabu aigaso omwando oyo una etwalite sebu ichos kogende yeme maseyende nabera toko omwando oyo nere gwekorego mumuro muchiwe bono ure asevions piu ikile bono bereka tariko ira matuko matambe ataranyomeriwa ekore garo momoima mwa igo ine kare devions bia ere tane nduki ariko bwatia omwano yakonyomeriwa tari niegesa aba murabari wabanene bana kushija keye mpaka saje tari ngoro anyori mu swati uria no omwano onyorire bacha kusarika nga bono muchiyo obeiri utenenje ekinataka komenta bono ase nabagaka batebire omwando na nabagaka bari korwa nomugaka Gusii tare koba nerise elimo obale gutwara maisa abere mpaka maisa yuko igwatano chinyota na bale ko bachikobro mpaka batwara chinyota isana omwando yarure bwendemero igakorwa chinyomba ya kwambuka na mukira ya gabu na morayo akora oba oitari mwando iga obotene nkubwaye oitari mwando ekyaro endemero nabangina bawo okonachira tari bamura bawo tari ayo okonachira bamura bawo endemero tari na bono iga ya tari mugaka bono iga basaye bakoimuka nemioro bagotebi mugaka nachira ekinago kirengani ingakwane ya nyoko gwenete kokoa tari iso Gusii kiarenge na iso kokoa Gusii kero omongo wata korubole omugaka igagotebia omongo na iriao iri igo kurwa paka niriao na abantu bao igo omongo bwatira gumana iririane nchenge nyarebe na nyarebe iga baigwane ero kwata omongo wata bolo ikiarwo bino gumugaka lakini omugaka obagira chinyomba chiebaga enyomba n'omukungu okubora inkorega natakatobike aiguya no bali bandi bazotegererete babwatiro ara hange kero una forma okorra matuge kero mugaka asiriri
igo bagoteba ng'a abana bamukeira genda moina aritinari mwezi abana bakwambuka abana bamukeira inde bari kwamane kuburi ahise menyete ngwatata menyete gose no tata menyete gose no baba menyete uburi mumenyete no gwangu no gwatata gose no gwababa usikorigere buri mumenyete no gwababa umugaka igabwa tutende mireye akiranye bwata morigero asabantu baye igo nakiero gero mito bina tebire uburi muno muno kubaka ahegenda abana babane beraga naye beraga igo yagira bono yutari ko igumuno leta mangana sumugaka uyo iga wangire ko kontamiye uyo no baria okonora ange nane bari ko succeed ya sumima bari ko nyoko bwata ko mwebe nekero badari ko tegera ba igo si igota ko chintu mani okona ki nicho mu muromo nene ndegete bintu byose igo ro mu muromo nene kurwa burai guidance ngakyo kore kegera inyoko maybe teyo na iso teyo asinge jibono kwa etu Omwando yo nabako nyonga ayono mangana awo kwana igabwate obulito obwa bali bande nakeko Omwando sikire otaramendo bino otaramendo ama tukaba ndo ndona ki umugako uri konyoro bwate ira abana bayi abu no mistake konyoro bwate umugako uri okure igona baterete yubara oji agure ndiko sero nacho kuuri umugako waburi swali ko ikera babono ari trikitangoje chicho ile mechi gutabwatia machiko yegesako ole tukubwatira ichiko yegesako nemegiro yegesako kanga mangana ya turi konyarora ikera ole bakona konyabwati knowledge okumanya igoro ye emelindo yobomenyi bwito bakore tiki babwati bono bacha kwagana no mugaka gusengaki paka no ane serikali bono ya involved onya koroche lichiko ngori goteba na kuikabangina bao bakoreki babeke signature ko nyobo ole mole eri chiko lina agreed to develop something from the culture perspective imolengi ni church yobole tari yo mugaka n'abantu bari bamenye to the settlers gambaro kego baretire lakini abantu babyarirwa so this is their land this goes ahead gogotebinga yani igeko gendera gogoro kina chinye chuchumuzi chibangitenga no sira ayo mugaka umongina nabwate authority yokwaga buna kwagane no umongina omanene nabwita abandasi asoko bagero gosebona endemero yae boika yare ko bene nake ebwita ababandi kegera ne rojete akataka no mustioyo akalinde no nembono lijiko no ligoteba yebana ngonye umugakore boye wika umungino mumuro monene endemere ngale yake ikegera ari gokwa abantu abande barengo igiginga kanebisio konyoro mumuro yaso mukia ubwene tikulenda nerinka pero yenga une headmaster ne debut umuntu okubwatsi umugake mirimo kabo soburai usaba menyo ya no mumura bari abanene lakini ono mumuro yoriere ibo Omwando ya masaba uyo bano inheritance nere wa ateba oko inherit no ko egwe kuba so mundu kuchikende no ari ga bintu mbio tiene undigira kati wano mona kutiga ko kutigira ko lakini ndo mumuro yarango Omwando yoriere Omwando ko bari mo prosperous unanko mukora ekeresi ko abandi okonya abandi batebenga njibono kwa ne mwangeire onia ogenda abana bana leba gwati problem manega bari disobedient bataikuigwe asa abaiburi baigekeire mwaka nyakundi no mwaka no nayo igekeire na ndo ikosike the stem aikiure branch that new essay that nuclear aria so murio kare utabegetia maskanio igora uko igokoma bona abangi baitu bone bisako ibya bono twichoire igora kumuri ntonyo nturi konyobekira mache nturi konyosika masikani yari yo gotiga chinyenjo ne chinga ko chyomurio yogere to kwero ko onyanja identity you amaene
enchira twanyotigire ogerire bono nonya na abachokuru mwabairire tauni bamanyeti buna nyina korakorerekana mogocha komoreto abeire omonto omore n'omonori ogotire ekera amorochi buna omorogi ekere picture y'omorogi n'omonto geturi fani uri ebintu gete uri stranger n'omonto yagotire obwekunchira obeire ekieni ekiao okonire kwa mako y'abantu aba nabwo abagocha koreta chinyenju chinya chitaiyo chiogwetania nabo bamenye buri ubuya bagaka bari kurendo mbokore tikibono boyo continue to family was fight on bono babe bichabure gabu ekiagera mbaseseniri omwando mbairi no mwando olenge tolenge itukolimo yaya omondo chirega utwerera amateko bokoga gusenege ritoke kwa mwaga utwerera amatene ya ntango koboko kurambura utwera amate kwesi gigerio bosio ebine omwanda agendrete kokoa bogo seboka omwando oikome boli yakoe osonde bwezrako yo ndibwe stako kwa mwana abaiboli moiboli nero orako orako siseni muntu sikotaka kwa mwana aragotakera maya ngaya kurusinde meraho kwa uzina bindi nabingo morore bwabo ni sana umuntu muri batatu gusanga igabirana byacire rero tukona ngana yo mwari yawe to kuchikokora somoro buli mukaka ngana yo mwari adingo kwa natwalenge asokubeka asubwenge tigenya arekane abantu bonsi namana abane kiaregeke baika baibuli babange kyano basogete kurwa toko gendo tiche soko na nsoko inero kwa mache kwanywa bone kero koma bobena baibuli igenga wo tiche soko ebisibia kwa bikonyoreka babuli ba hoteyo wakwa bisiria yibwe komonyene igo nare gusaba na nsai ode gwensi ototegererete aba mukabo munene tigenya arekane wetera sobongo bwaito wetera chinkoro cheito wetera na mataito na maisha ito na kirege ntumeya ito na nyasaye karo tigatusika bai tabanene abaibuli abantu bandi bose abanene neki areke yo kana kerokyo yesikane egere na babora nyoro buya wese yebego kekera matukonsi barinse egere nyasaye kawo janyora ngabantu baito mbejo gete kurume kurwenga koime kurwenso koime ya baibuli mpaka aisi barahikire na bare bwa bana bakonyora na baba basabere na baba bagende komenyabo egere tubanyita mangana mange ko chaso gusibirisi igo yasa yakundi gukora ogo seseni nokuya nabo gutwara ebintu byonse piense ye utware kigari kiri kibete kabise kide kikonete utware kibese ze bengi ekiroro bunembura gose buno mochanga lakini nabo konyora gose amaruire no agete egekamago no arekera rituka gonya gwake egekamago ogo sesenigwa gose omwando bw'omoibori nore neng'enche enene noe nase kware gochia egari yare gochigotoboka okogoro egoruteroche nabego okonyora yatobokire lakini agenda kora nasu omoiko era kwanyora okogoro kwa egari mbia kore igo ogo sesenigwa gose okonyora omwando korusa abaibori negento king'enche enene yasa mwako bino tokore inche tigankuriga minto mwanya getinge esiko yarengo yaira bagaka yaira abaibuli korusokoro bakomwana bakegechembele esiko nere yari kwagacho wamate ubuya asumuchi kurumochi emechi bakerieri bono esikeye etayo mbire bila ochoga negatia direte chitanguchi piyerie obwanchani we community we gesako injengo sabaiga esike osikwe nariyo naye buyanje no muntu nari nabandi bagoreki bakugwanja yanje wanjwe esike osikwe naye digereria bagaka baito ekiano twarure they are our identity they are our, without them we couldn't be and we were so they are na intwe tochoke tulenda abana mbaswa chinyenjo nechinga ko chinga omono chigocha gutubirira echito tuyanje kuna mwanya getinga
Bia sana. Mwanchumo ligire bono asenge nchebiro ne chinsa na nchire mutereka umoro wali tukulia lero. Anki kana nisanga mangina ukwana mange nuko yana kwana kuna kwa semiwe na wiko na bokondra comment kurusi namba yesimu na screen yao sema mtandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube na Ndizi TV News. Sangana into kwa nito genga kiende litirani chinguru kwa Vincent Nyancha. Bye bye. Sibelyo ngai sibelyo musaiga ayo musaiga to omuntu gakito omuntu kobaya waya ayo musaiga jari meire jabubanyi ayo musaiga omwana wembe bagatebya omwana w'enguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana w'enguko ngaye eyo menyete nga lero kuna balema ngaye